الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, мажлисан гӀиллакхашах лаьцна. Дуьххьара долу цу мажлисан гӀиллакх гулам, мажлис бохург ду, адам гуллуш, охьаховшар, гуллуш йолу меттиг, тӀаккха гулам боху иза. Цигахь лело деза гӀиллакхаш ду бусулба динехь. ТӀаккха хӀокху динан кхачам хилар ду иза, хӀора хӀуманна шен гӀиллакх хилар, хӀора хӀуманна билгалдаьккхина хилар, лело дезарг, ала дезарг. Дуьххьара долу гӀиллакх ду меттиг харжар, вовшахкхетачун меттиг, дика меттиг харжар а. ТӀаккха и вовшахкхетар ца хилар нахана юккъахь, тӀаккха некъаш юккъахь а, базаршкахь а, гӀийбат дукха хуьлу меттиг, тӀаккха бӀаьрг лар ца баран меттиг, иштта йолу меттигаш ца хоржуш, мелла а шен бӀаьрган дола далур долуш, шен маттан дола далур долуш, тӀаккха хьарамчух гена а йолуш йолу меттиг харжа еза вовшахкхетарна. Ресторанаш чохь, нахана эладита дуьйцучу меттехь, ловзаршкахь, синкъерамашкахь доцуш. Аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «إياكم والجلوس على الطرقات». Шу ларлойла некъа тӀе охьахийшарх, аьлла Делан Элчано. Сахьабаша элира: «ХӀай Делан Элча, тхо охьа ца хийшаш ма ца довла тӀаккха. إنما هي مجالسنا نتحدث فيها». Иза баккъала а тхо вовшахкхетачу меттигаш ма ю уьш, некъа тӀе тхо вовшахкхетар, оха цигахь къамел деш меттиг ма ю иза, аьлча. فقال صلى الله عليه وسلم, ткъа Делан Элчано элира: «فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها». Шу вовшах ца кхетча, Ӏалуш дацахь, тӀаккха цу некъан хьакъ дӀалолаш, аьлла. «قالوا وما حق الطريق؟» Ткъа Делан Элчано элира, хӀай, аьлча сахьабаша элира: «ХӀай Делан Элча, некъан хьакъ хӀун ду техьа?» аьлла. «قال: غض البصر». Делан Элчано элира: «Некъан хьакъ дер ду шен бӀаьрг ларбар, шен бӀаьрг охьахьажабар, зударшна тӀаьхьа ца хьежар, АллахӀа хьарам дина долчуьнга ца хьежар, шен бӀаьрг охьахьажабар ду-кх. وكف الأذى, шех хуьлуш долу зе сацадар ду-кх. Хуьлийла и зе куьйгаца хуьлуш, хуьлийла и зе я маттаца хуьлуш, нахана гӀийбат дар, буьхтан дар, и ца дар, цу некъан хьакъ дӀалалар ду-кх. ورد السلام, шега салам делча, салам хьаэцар ду-кх. ТӀехула жимачо салам делча, «وعليكم السلام» аьлла хьаоьцуш, хьо ма воккха хилла, хьо мила ву соьга салам дан, и а ца дуьйцуш. وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر, диканиг де алар, вониг ма де алар. Иза ду-кх некъан хьакъ. Диканиг деш стаг хилча, диканиг де алар. ТӀаккха хьарам хӀума лелош стаг хилча, дӀа а хӀоьттина, сигарка уьйжуш цхьаъ хилча, мегаш дац, ма оза, хьарам ду олуш, гӀийбат деш цхьаъ хилча, и хьарам ду, ма де олуш, и хӀумаш лелош валахь цигахь, и некъан хьакъ дӀалуш валахь, тӀаккха вовшах кхета, тӀаккха охьа а хийша некъа тӀе. Амма и хӀума лелош бацахь, тӀаккха некъан хьакъ дӀа ца делла цо. ТӀаккха шена зулам хиларме, шена зе хиларме эца вовшахкхетаргахь, эца гуламнехь цу стаганна пайда хир бац, зе бай. ШолгӀа долу гӀиллакх: السلام عند الدخول والخروج. Иза салам далар ду-кх иза, ша мажлисан тӀе воьдуш, цигара хьалагӀеттина дӀавоьдуш. Аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إذا انتهى أحدكم إلى المجلس فليسلم». Шух цхьаъ мажлисан, нехан гуламан, ва нах вовшах кхечу метта тӀедахча салам лойла аша. «فإذا أراد أن يقوم فليسلم». Иштта цигара хьалагӀевттина дӀадоьлхучу хенахь тӀаккха а салам лойла аша. Иштта гӀиллакхах ду, мажлисан, гуламан гӀиллакхах ду: «الجلوس حين ينتهي بك المجلس، حيث ينتهي بك المجلس». Иза хьо охьахаар хьайна меттиг йолчу. Джабир бин Сумрас аьлла: «كنا إذا أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم جلسنا حيث ننتهي». Ткъа Джабирс баха, тхо Делан Элчанна тӀедаьхкичи, Делан Элча волчу даьхкичи, Тхайна тхо дӀакхаьчча метте чаккхене ваха ховшара тхо, аьлча и меттиг йол йолчу ваха ховшара тхо. Иштта гӀиллакхах ду, мажлисана гӀиллакхах ду. Ваха хуучу хенахь оьзда ваха хаар бусулба стаг. До ваьржина воцуш. ТӀаккха нах ваха ховшучу хенахь, царна юккъе вижина Ӏуьллуш доцуш. ТӀаккха я шен Ӏаврат гучудер долчу агӀо хиъна а воцуша, хаза оьзда ваха хаар ду, когаш чучча бахийтина хуьлийла иза. Я ташаххуд доьшуш ваха хууш санна хуьлийла иза, муьлхха а гӀиллакхехь долу ваха хаарца, иза мажлисана гӀиллакхашах ду. Иштта цу мажлисана гӀиллакхах ду дика доттагӀа, дика накъост царна ваха хийшар, вочу нахах генавалар. Иштта мажлисана гӀиллакхах ду шиъ хиъна Ӏаш волуш, цаьршинна юккъехь и шиъ дӀаса а теттина ваха ца хаар. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يحل للرجل أن يفرق بين اثنين إلا بإذنهما». Мегаш дац, хьанал дац стаганна шинна юккъе ваха хаа, цаьршинна пурбанций бай. Цаьршинна пурба делчий бай, мегаш дац юккъе ваха хаа. Тахана санна, татвелла хьа а веана, юккъе ваха хаа мегаш дац, цара пурба делчий бай. Иштта мажлисана гӀиллакхах ду хьал ца гӀаттор, цхьаъ хьала а гӀаттийна, цунна метта ваха ца хаар. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نهى أن يقام الرجل من مجلسه ويجلس فيه آخر، ولكن تفسحوا وتوسعوا», аьлла Делан Элчано. Нахью дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ ван веана стаг хьала а гӀаттийна, цунна метта кхиниг ваха хаар. Делахь, шортта паргӀат ваха ховш аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевогӀучун меттиг юьтуш. Иштта мажлисана гӀиллакхах ду цхьаъ шен меттара хьалагӀеттина дӀавахча, цунна метта ваха ца хаар. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا قام أحدكم ثم رجع فهو أحق به». Шух цхьаъ хьала а гӀеттина шен меттера, цул тӀаьхьа и хьавиъча, масалан, ламазеца ваха цхьаъ хьала а гӀеттина, иза тӀех хьакъ ву шуна эцна шен метта ваха хаа. ХьалагӀеттича меттиг караръяьлла бохуша, и кийча ца дахкоша, мелхо а суннатехь дерг, стаг цхьана гӀуллакхана шен араваьлла, тӀаккха я телефон тоха дехьаваьлча хьавиъча, эцна шен метта ваха хаа тӀех хьакъ дерг иза ву. Иштта цу мажлисана гӀиллакхах ду: «أن يكون المجلس عامرا بذكر الله», Дела хьахорца юьзна хила езаш ю-кх и мажлис. Дела хьахорца хила езаш ю-кх и мажлис. Аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترة». Милла валахь цхьаъ ваха хиъча, АллахӀ хьахош воцуш, баккъалла а цунна тӀаккха Делера эшам хир ма бу цу стагана. Пайда хуьлуш бац, мелхо эшам хуьлуш бу цу стагана. Иштта мажлисана гӀиллакхах ду: «الاستفادة من أهل الفضل الذين في المجلس». Мажлисехь гулбелла болчу нахана юкъахь Ӏилма долуш, Ӏилма лохуш волчу стагера пайда эцар. Тахана Ӏилма долуш стаг хуьлу, я Ӏилма лохуш стаг хуьлу мажлисехь, иза хезаш ца хуьлу, хӀора а Ӏилма мел доцург чӀогӀа деш къамел, дукха деш къамел къамелехь хуьлу. Шена пайда а ца оьцуш, я нахе пайда а ца оьцуьйтуш. Имам Бухарис эцна болу пайда тахана а тӀехь вайна хьахуьлуш бу. Имам Бухарис шен и Бухари жайна язъяр бахьана хӀун хилла техьа? Исхьакъ бин РахӀавайхӀ бохуш воккха имам, Бухари шайх волуш, цунна хьехархо волуш, цунна шайх хилла волу Исхьакъ бин РахӀавайхӀ шен мажлисехь аьлла: «لو جمعتم كتابا مختصرا لصحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элчан хьадисаш, сахьихь долу хьадисаш чулоцуш аш жайна гулдича, ма дика хир дара-кх аьлла. Бухарис боху: «فوقع ذلك في قلبي فأخذت وجمعت الصحيح». Цо аьлла долу и дешнаш даг чу дуьйжира суна, цул тӀаьхьа хьалагӀеттина, сахьихь олуш долу жайна гулдан волавелира ша. Тахана вай и доьшуш долу Бухари жайна. Эцу мажлисехь цо шен шайхера эцна болу пайда хилла-кх иза. Иштта бусулба стагана ца хаьа, муьлхха Ӏелам стагера шена цкъа а хазаза долу хӀума хезар ду. Цундела муьлххачу хенахь а шена хазъера хӀарам аьлла, цунна тидам ца беш хила ца веза. Мелхо а хазарг карладер ду, тӀаккха ца хууш дерг девзар ду. Массо а хенахь а шена пайда оьцуш хила везаш ву бусулба стаг, къаьсттина оцу мажлисехь Ӏилма долуш нах хилча. Иштта цу мажлисан гӀиллакхах ду шен лерг лардар а хьарам долчух, шен бӀаьрса лардар а, шена АллахӀ Дала хьарам дина долчу хӀумане ца хьежар а. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду шен мотт ларбар, гӀийбат дарх а, буьхтан дарх а, нехан сакхташ дийцарх а. Бусулба стаг гӀалат волуш хуьлу, къайлаха цуьнгара цхьа даьлла долу сакхт иза нахала даккхарх ларвала веза, къаьсттина мажлисашкахь, къаьсттина зударий, хӀунда аьлча царна юккъехь къаьсттина дукха хуьлу иза. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Милла валахь а, АллахӀца а, къематдийнца а ийман диллина волу стаг, диканиг олийла цо, я таппа аьлла ӀадӀойла иза. Иштта аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم». Милла валахь шен бусулба ваша, цуьнан гӀалатло гучудаккха, цуьнан гӀалатло билгалдаккха тӀаьхьаваьлларг, «تتبع الله عورته», АллахӀ Дала цу стеган гӀалатло гучудоккхур ду. «ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف رحله». Ткъа АллахӀ Дала шен гӀалатло гучудоккхуш волу стаг, цунна и шен хӀусам чохь валахь а тӀехь АллахӀ Дала гучудоккхур ду иза. Шен доьзална юккъехь Ӏаш и стаг валахь а, АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттор ву иза. Цундела цхьана Ӏелам стаге хаьттинчу хенахь, даима а гӀалат волуш стаг го шена. И гӀалат ваьлча, цуьнан гӀалат нахала ца долу. Цхьаволу стаг наггахь бен гӀалат волуш ца го шена. И наггахь бен гӀалат ца ваьлча, цунна и сиха нахала долуш го шена аьлча. Цо аьлла: цхьаволу стаг гӀалат волу, дуккха а гӀалатлонаш дуьйлу цуьнгара, амма нехан гӀалат лардо цо. Нахера даьлла долу гӀалат, къайлаха цу стага дина йолу сакхтал, цо и ларйо цо иза. Цундела АллахӀ Дала цунна сакхташ гучу ца доху. Шен бусулба ваша сакхт хьулдича, АллахӀ Дала цунна 10 хьулдийр ду. Цунна гучудаьккхича, АллахӀ Дала цу стеган 10 гучудоккхур ду. Иштта нахах хуьлу цхьаверг. Дукха гӀалат вуьйлуш, кӀезиг гӀалат вуьйлуш хуьлу иза, амма нехан гӀалаташ дийцар бахьана долуш АллахӀ Дала наггахь бен ца валахь, цуьнан гӀалатло массара нахала доккху иза. Цундела адам галдаьлча, масала, стаг лачкъа а деш, деш долу къинош, нахана къайла а хьош цо иза, лелош долу цуьнгара цхьа къа даьлча, иза бусулба стага хьулдан деза иза. Мелхо а цуьнга тӀе а вахана хьехам, хаза хьехар дан деза цуьнга иза. И нахала доккхучул. Тахана санна YouTube чу а ца кхуьйсуш, тӀаккха WhatsApp чохь даржа а ца деш. Къайлаха цуьнгара гӀалат даьлча, цуьнга тӀе а вахана, и гӀалат даьллачуьнга хьахо деза иза. Иштта гӀиллакхах ду, мажлисан гӀиллакхах ду: «ترك التناجي بين اثنين والثالث موجود». Шимма къайлаха къамел ца дар, кхоалгӀаниг цаьрца а волуш. Кхоъ ваххийна, кхо накъост, кхо доттагӀа валахь, шимма къайлаха къамел дан мегар дац, кхоалгӀаниг цигахь волуш. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى رجلان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس أجل أن يحزنه». Шу нагахь санна кхоъ волуш, шимма къамел ма дойла, важа кхоалгӀаниг Ӏадда а витина, нахаца шу дӀаэллалц, то есть кхин нах тӀе а баьхкина, эцу кхоалгӀачунна царна ваха кхин воьлханиг, пхоьалгӀаниг волуш, иза шу нисдаллалц. Шимма къамел ма дойла, хӀунда аьлча и кхоалгӀаниг гӀайгӀане вохуьйтуш хӀума ду иза, шех къайлахьуш дуьйцуш хӀума ду техьа аьлла, я шена цхьа тешнабехк бан бохку техьа, я ша тешаме ца хета техьа аьлла, хийла ойла стеган коьрта йогӀу, шиъ къамел дан волавелча къайлаха кхоалгӀаниг цхьаьна а, кхоалгӀаниг Ӏадда а витина. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду тӀевеанчу стагана ваха меттиг йитар, тӀаккха ша метта йолу меттиг дӀа а лаьцна, тӀевеанчунна латта а ца лоттийта, ша мелхо а меттиг яцахь, вовшах тӀетта хилла меттиг, ваха меттиг хилийтар, иза гӀиллакхах ду. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду уггар тоьлла къамел а, уггар хаза дешнаш алар. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду дика ладогӀар, къамел деш волчуьнга ладогӀар, цо дуьйцучун тидам тӀебахийтар, цхьаннахь хьожуш, вукхунахь хьожуш, цо дуьйцучун бала а боцуш, иштта а ца хуьлуш. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду къамел дукха ца дар. Нагахь санна хьо сан хьехам беш вацахь, иштта хьал доцуша, я хьоьца массара а барт бина хьоьга цхьаъ дийца аьлла хьал дацахьа, къамел дукха ца дар, иза гӀиллакхах ду мажлисан. Цхьаболу наха къамел дукха до, цхьа а пайда а боцуш, я динехь а, я дуьненахь хила там бу, динехь цхьа а пайда а боцуш. Кхиниг хуьлу къамел дан лууш, делахь хӀара къамел дина ца волуш, хӀара къамел дина ца волуш, кхунга хьоьжуш, кхунна къамел ца хеташ дукха Ӏа. Иза мажлисан гӀиллакхах дац, хӀунда аьлча нах гулбалар бахьана хӀун ду? Вовшахкхетар. Вовшах дагавала, вовшах къамел дан, хӀоранна хьал довза, вовшахкхеташ бу. ТӀаккха хаддаза къамел деш хилча цхьаммо, тӀаккха кхуьула долу нахана кӀорда а до иза. Кхиниг къамел дан лууш хуьлу, делахь хӀара къамел юкъера ца ваккха езча, иштта Ӏаш хуьлу. Цундела хӀораммо кӀез-кӀезиг деша, вовшах къамел деша, иштта хила езаш ю мажлис. Цуьнан гӀиллакх иштта хила дезаш ду, гуламан гӀиллакх. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду ترك كثرة الضحك, дукха велар Ӏаддитар. Дукха велар стага нахана юкъахь пайда боцчу доккху, воккхуш хӀума а ду иза. Ткъа пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: لا تكثر الضحك، فإن كثرة الضحك تميت القلب. Баккъала дукха ма деллаш, дукха веларо дог дуьйш хӀума ду иза аьлла. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду аз лахдар, аз айдеш къамел ца дар. Аьлла сийлахь АллахӀ Дала, Лукъманас шен кӀанте дийцина долу дош хьадалош боху АллахӀ Дала: واغضض من صوتك, хьайн аз лахде ахь, إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Баккъала уггар ца дезаш нахана, уггара оьзда доцуш а, нахана ца дезаш а долу аз иза виран аз ду хьуна аьлла. Иштта мажлисан гӀиллакхах ду АллахӀан аяташца керстанал деш, цу АллахӀан аяташ а, цу АллахӀан дин а аьшнаш деш стаг валахь, цунах кхаьрдаш воьлуш стаг валахь, ткъа аьшнаш деш ца везаш хӀума делахь, динах кхаьрдаш, Делан Элчан суннатах кхаьрдаш и аьшнаш деш меттиг елахь, цигара хьалагӀеттина дӀавахар. АллахӀ Дала аьлла: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Нагахь шуна АллахӀ Дала жайнехь доссийна, нагахь санна АллахӀан аяташца керстанал деш шуна хезча, цу АллахӀан аяташца аьшнаш деш шуна хезча, и аьшнаш деш, цу АллахӀан аяташца керстанал деш болу нахаца ваха ма хуьйшийла шу, кхечу къамеле уьш буьйлабаллалц, кхин къамел цара даллалц. إنكم إذا مثلهم. Амма шу цара къамел дечу хенахь, АллахӀан динан аьшнаш дечу хенахь, шу ваха хевшина Ӏаш хиллехь, цаьрца шу уьззуш ду шуна, боху АллахӀ Дала. Уьш берш бу шуна шу, боху АллахӀ Дала. Динах кхардар, динан аьшнаш дар, иза стаг динах аравоккхуш хӀума ду иза, керстаналлех хӀума ду иза. Цара дуьйцучух самукъа доцуш, цунах реза волуш Ӏаш волу стаг, изза керстаналле чу вуьйлуш ву, къамел деш верг санна. Амма цара дуьйцург шена ца деза бохуш валахь, тӀаккха гена вала веза церан мажлисера, иштта волчу стагера. Динах туьйранаш а деш Ӏаш болчу нахана гена вала веза. Яра анекдот хезий хьуна, важа анекдот хезий хьуна бохуш, динах цхьацца туьйранаш а дан я нах хуьлу, я суннат, Делан Элчан суннатах, я Делан Элчано цхьа ваджиб дина долчу хӀуманах аьшнаш деш, маж аьшнаш еш, хьиджаб аьшнаш еш. Иштта нахана гена вала веза церан мажлисера. Иштта мажлисан гӀиллакхашах ду عدم إفشاء أسرار المجالس, тӀаккха мажлисехь хилла йолу къайленаш, наха къайлаха дуьйцуш долу хӀуманаш, уьш даржа ца дар нахана юккъахь. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: إذا حدث الإنسان حديثا, адаме цхьа къамел дича, والمحدث يلتفت حوله فهو أمانة, и къамел деш верг дӀасахьоьжуш хиллехь, тӀаккха иза аманат ду хьуна боху. Масалан, цхьаъ къамел деш ву, и къамел дечу хенахь цхьаъ тӀеварна кхоьруш, я цхьана хазанна кхоьруш къамел деш ву-кх хьоьга. Иза аманат ду хьуна, цо хьоьга хӀара аманат ду хьуна, ларделахь са аьллехь а. Цундела иза къайладахьа дезаш ду, нахана юкъахь даржо дезаш дац. Шега дина долу аманат даржош волу стаг, иза мунафикъ нехан сифатех цхьа сифат ду цуьнгахь. «إذا اؤتمن خان», аьлла Делан Элчано мунафикъ сифат. Шега цхьа хӀума тоьшалла дичи, иза ямарт хуьлу иза аьлла. Иштта цу мажлисанна гӀиллакхах ду хьуна كفارة المجلس في ختام المجلس. Иза ша цигара хьалагӀоттучу хенахь доӀа дар ду-кх цо иза. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من جلس في مجلس فكثر فيه لغطه». Цхьаъ ваххиъча, гуламе ваххиъча, цигахь цунна гӀалатлонаш дукха хилча. «فقال قبل أن يقوم», цо ала а аьлча ша хьалагӀаттале эцу мажлисера: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك». Цо и доӀа дичи, «إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك». Ткъа АллахӀ Дала цунна гечдийр ду эцу мажлисехь цуьнгара даьлла долчу гӀалатлонашна. Эцу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.